quelques hommes d'entre les anciens du peuple viennent me trouver. Ils s'assoient devant moi, et la parole du Seigneur m'advient en ces termes: Fils d'homme. Ces hommes, dont le cœur s'est épris de leurs idoles, et qui placent devant eux ce qui les fait tomber dans la faute, dois-je vraiment me laisser consulter par eux? C'est pourquoi parle-leur. Tu leur diras: ainsi parle le Seigneur Dieu. Tout homme de la maison de mon peuple, dont le cœur s'éprend de ses idoles, et qui place devant lui ce qui le fait tomber dans sa faute, s'il vient trouver le prophète, c'est moi, le Seigneur, qui lui ferai réponse moi-même, à cause de la multitude de ses idoles, afin de saisir par le cœur la maison de mon peuple. Eux tous qui me renient avec toutes leurs idoles. C'est pourquoi dis à la maison de mon peuple: ainsi parle le Seigneur Dieu. Revenez et détournez-vous de vos idoles. Détournez votre face de toutes vos abominations. Oui, à tout homme de la maison de mon peuple, à tout étranger qui réside en mon peuple, s'il me renie et laisse son cœur s'éprendre de ses idoles, s'il place devant lui ce qui le fait tomber dans la faute, et qu'il vienne trouver le prophète pour que celui-ci me consulte à son sujet, c'est moi, le Seigneur, qui lui ferai personnellement réponse. Je dirigerai ma face contre cet homme. J'en ferai un signe et un exemple. Je le retrancherai du milieu de mon peuple, et vous saurez que je suis le Seigneur. Et si le prophète se laisse séduire, s'il prononce une parole, c'est moi, le Seigneur, qui aurai séduit ce prophète. J'étendrai alors ma main contre lui, et je l'exterminerai du milieu de mon peuple. Ils porteront leur faute. Telle la faute de celui qui consulte, telle sera la faute du prophète. Alors que la maison de mon peuple n'erre plus loin de moi, et qu'ils ne se souillent plus par toutes leurs révoltes, ainsi seront-ils vraiment mon peuple. Et moi, je serai vraiment leur Dieu. Oracle du Seigneur Dieu. Et la parole du Seigneur m'advient à nouveau en ces termes: Fils d'homme, fais connaître à la ville sainte ses abominations. Tu diras: ainsi parle le Seigneur Dieu à la ville sainte. Par tes origines, par ta naissance, tu es du pays du péché.
Ton père était péché, et ta mère idole. À ta naissance, le jour où tu fus enfanté, ton cordon ne fut pas coupé. Tu ne fus ni baigné dans l'eau, ni frotté de sel, ni enveloppé de l'ange. Nul œil ne te prit en pitié pour te donner un seul de ses soins par compassion pour toi. Par dégoût de ta personne, tu fus jeté en plein champ le jour où tu fus enfanté. Et je passai près de toi, et je te vis, toi qui te débattais dans ton sang. Je te dis, alors que tu étais dans ton sang, vis et grandis comme une pousse des champs. Et tu te mis à croître, tu grandis, tu devins une jeune beauté, tes seins s'affermirent, ta chevelure s'étoffa, mais tu étais nu, entièrement nu. Et je passai près de toi, et je te vis. C'était pour toi le moment, le temps de l'amour. Je tendis sur toi le pan de mon manteau et couvris ta nudité. Je te prêtai serment, je fis alliance avec toi, oracle du Seigneur Dieu, et tu fus à moi. Je te baignai dans l'eau, j'essuyai ton sang de dessus toi, et je t'oignis d'huile. Je te vêtis d'étoffes brodées, je te mis des souliers en peau de dauphin, je te ceignis de lin fin et te couvris de soie. Je te parai de joyaux, je mis des bracelets à tes mains, un collier à ton cou. Je mis un anneau à ton nez, des boucles à tes oreilles et un diadème de gloire sur ta tête. Je te couvris d'or et d'argent. Ton vêtement était de lin fin, de soie et d'étoffes brodées. Tu te nourris de fleurs de farine, de miel et d'huile. Tu devins extrêmement belle et tu parvins à la royauté. Ton nom se répandit parmi les nations à cause de ta beauté, car elle était parfaite, puisque ma splendeur était sur toi répandue, oracle du Seigneur Dieu. Mais tu t'es fié à ta beauté, et usant de ton renom, tu t'es prostitué. Tu as prodigué tes charmes à tout passant, et tu es à lui. Tu prends de tes habits et tu te fais des hauts lieux bariolés, et sur eux tu te prostitues. Tu prends tes joyaux, faits de mon or et de mon argent que je t'avais donné, et tu te fais des idoles d'hommes, et avec elles tu te prostitues.
Tu prends tes vêtements brodés pour les couvrir, et mon huile et mon encens, tu les poses devant elle. Mon pain que je t'avais donné, la fleur de farine, l'huile, le miel dont je te nourrissais, tu les poses devant tes idoles, en parfum apaisant. Oui, voilà ce que tu fais, oracle du Seigneur Dieu. Tu prends tes fils et tes filles, eux que tu m'as enfantés, et tu les sacrifies pour qu'ils soient la pâture de tes idoles. N'est-ce donc pas assez de te prostituer qu'il faille que tu leur immoles mes fils, et que tu les leur livres, en les faisant passer par le feu? Et au milieu de toutes tes abominations, de toutes tes prostitutions, tu ne veux pas te souvenir des jours de ta jeunesse, quand tu étais nu, complètement nu, quand tu te débattais dans ton sang.